Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv, liuz Ziouv oix ceix fuqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo aengx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou, mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo daaih mangc taux Tin Deic Douh. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 16 zaang da'luoqc yiemc mingh. Mangc taux Haagaa ziouc biaux, ziouc buangh fin-mienh. Da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laam dau, Nimc daaih zoux meih nyei nouh beiz yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih oix hnangv haaix nor zoux bun ninh, sueih meih zoux aqv maah! Saalaai zoux doqc Haagaa, Haagaa ziouc biaux mi'aqv. Haagaa ziouc biaux hnangv naaiv zoux daaix zuqc ninh haih waaic gu'nguaaz, zoux bun ninh maaih jienv sin. Naaiv dauh gu'nguaaz daic. Da'cietv yiemc, Ziouv nyei fin-mienh buangh Haagaa yiem deic-bung-huaang mingh Suwaa Zingh wuov diuh jauv nyei wuom-zingh hlen. Naaiv hnamv daaih naaiv dauh fin-mienh se Giduc, dongh ninh maiv gaengh cuotv seix daaih benx baamh mienh wuov zanc. Naaiv se benx yietc nyungc mangc duqv buatc nqaengc nyei, se Ziouv lorz dingx laaih nyei mienh. Haagaa leih biauv go haic. 16 zaang da'betv mingh taux da'ziepc yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouc naaic ninh, Saalaai nyei nouh beiz, Haagaa aah! Meih yiem haaix daaih? Oix mingh haaix? Haagaa dau, Yie biaux yie nyei ziouv, Saalaai aqv. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv, Meih oix zuqc nzuonx meih nyei ziouv wuov, yaac mbuoqc ninh gunv. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih, zungv saauv maiv hingh. Mbuo buatc taux Baulo duqv beiv taux bun hiuv ninh gorngv, Haagaa caux ninh dorn se hnangv Sinaai Mbong, se dongh Mose duqv zipv daaih nyei leiz-latc. Yaac gorngv taux yiem leiz-latc ga'ndiev, ninh yaac duqv gorngv taux Saalaai se duqv bungx nqoi. Apc^laam nyei auv se Saalaai. Ih jaax hnoi naaiv, ziex dauh mienh qiemx zuqc nyei se maiv fih hnangv. Ninh oix yiem leiz-latc ga'ndiev, mv baac mbuo sienx nyei mienh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mi'aqv. Baulo gorngv, jiu-baang se benx cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Giduc Yesu duqv njiec dingc mi'aqv. Maaih hnoi jiu-baang oix benx Giduc nyei siang-mbuangz. Hnangv naaic, meih maiv dungx mingh yiem leiz-latc ga'ndiev aqv. Leiz-latc se dongh maiv qiemx zuqc nyei. Leiz-latc se hnangv Haagaa nor. Naaiv se dongh Baulo duqv porv mengh yiem Gaa^laa^tie. Naaiv se benx nzauh haic nyei sic. Se maiv zeiz daan Saalaai hnangv ninh duqv zipv mi'aqv. Mv baac se gauh camv naaic, weic Apc^laam nyei hoz nqaang hingv, Haagaa nzuonx mingh yungz duqv dorn bun ninh. Naaiv dauh dorn se benx Apc^laam nyei dorn. 11 taux 12 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox Haagaa, Meih ih zanc maaih jienv sin, oix yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en, weic zuqc Ziouv haiz liuz meih nyei kouv naanc aqv. Meih nyei dorn oix hnangv dauh hieh lorh nor. Ninh nyei buoz oix mborqv zuangx mienh, zuangx mienh yaac oix mborqv ninh, caux ninh nyei yietc zungv muoz-doic yaac maiv haih horpc. Dongh meih doqc naaiv yiemc wuov zanc, meih jangx taux yiem dong bung maengx 4000 hnyangx cuotv jiex daaih nyei jauv-louc. Ih zanc maaih haaix nyungc cuotv daaih? I^saa^maa^en nyei zeiv-fun yiem lomc nyei mienh, naaic se benx Mbe^ndo^o^im wuov fingx, yiem wuov caux Ziouv lomc duqv ziex baeqv hnyangx jiex daaih aqv. Naaiv se ei jienv Tin-Hungh gorngv taux nyei waac nzoih zunh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo oix gorngv mbuox meih, ninh mbuo se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ninh mbuo se benx I^saa^maa^en nyei zeiv-fun caux jienv. Ninh mbuo se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mv baac gan I^saa^maa^en daaih. 13 taux 14 yiemc, Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, Haagaa ziouc cuotv mbuox bun Ziouv, dongh caux ninh gorngv waac wuov dauh. Ninh gorngv, Meih se mangc duqv buatc yie wuov dauh Tin-Hungh. Aengx gorngv, Yie yiem naaiv buatc liuz mangc duqv buatc yie wuov dauh, mv baac corc maaih maengc ziangh nyei. Hnangv naaiv nor yiem Kaa^ndetc caux Mbe^letv mbu'ndongx wuov norm wuom-kuotv, mienh cuotv mbuox heuc Mbe^e^laa^hai^loi. Tin-Hungh korv-lienh haic Haagaa, naaiv se maiv zeiz ninh nyei zuiz. Hnangv naaic Tin-Hungh korv-lienh haic ninh. Yie hnamv daaih fin-mienh se Giduc. Giduc se yungz longx ba'gi yungh nyei Ziouv. Ziouv dorh kuv waac daaih mbuox ninh. Haagaa ziouc cuotv mbuox dongh caux ninh gorngv waac wuov dauh, naaiv se benx siang nyei jauv, ninh maiv hiuv jiex. I^yipv Mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc zoqc gau, weic zuqc ninh gorngv, Yie yiem naaiv buatc liuz mangc duqv buatc yie wuov dauh, mv baac corc maaih maengc ziangh nyei. Ninh haiz a'hneiv haic dongh Tin-Hungh buatc ninh. Bun mbuo nor, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh gauh camv naaic, mv baac m'nziex mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoqc haic hnangv Haagaa nor. Naaiv gengh a'hneiv haic dongh baamh mienh maaih dangv jienv nyei dorngx zoux bun mbuo haih bieqc hnyouv. Maiv maaih dorngx dangv nyei Tin-Hungh, mbuo dauh dauh maiv haih bieqc hnyouv yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie hnamv daaih dongh mbuo yietc seix mienh oix zuqc manc-manc zoux nyei se oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaiv se yietc liuz bouh mbuo baamh mienh. Mbuo aengx mangc taux I^saa^maa^en cuotv seix yiem naaiv Tin Deic Douh 16 zaang 15 mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Nqa'haav Haagaa yungz duqv dauh dorn bun Apc^laam. Apc^laam ziouc tengx ninh nyei dorn zuotv mbuox heuc I^saa^maa^en. Haagaa yungz I^saa^maa^en bun Apc^laam wuov zanc, Apc^laam nyei hnyangx-jeiv duqv 116 hnyangx. Haagaa yungz I^saa^maa^en bun Apc^laam wuov zanc, Apc^laam duqv 116 hnyangx aqv. Naaiv gengh buatc gorngv Apc^laa^ham yaac gengh gox haic aqv, mv baac ninh ganh nyei fu'jueiv se mv gaengh maaih, se benx nouh nyei fu'jueiv hnangv. Mbuo aengx mangc taux seix mangc Apc^laam. Jaa-ndaangc mbuo oix mangc jienv mingh, yie oix zutv zunv taux siec nyungc cuotv daaih yiem Apc^laam nyei maengc. Mbuo buatc biaa nzunc mi'aqv, dongh ninh zoux piatv mingh nyei, yaac ei jienv zoux duqv nyei. Zien-zien nor, Tin-Hungh seix ninh siec nzunc. Mbuo mangc gaax da'yietv nzunc. Da'yietv nzunc se Tin-Hungh heuc Apc^laam yiem Ken^ndie Deic-Bung, U^aa Zingh cuotv daaih, se leih nqoi ninh cuotv seix nyei dorngx. Mv baac Apc^laam ei jienv zoux, mv baac se maiv duqv ei nzengc. Ninh nyei sienx fim mau haic yaac maiv dunh yunh, mv baac ninh cuotv jauv mingh aqv. Apc^laam cuotv jauv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung baengh orn nyei, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh. Aengx mangc taux da'nyeic nzunc, yiem Kaa^naa^an Deic-Bung buangh zuqc ngorc hnaangx wuov zanc, Apc^laam cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung mingh I^yipv Deic-Bung. Yiem naaiv ninh duqv butv zoih yaac maaih Haagaa. Naaiv deix i nyungc se benx la'bieiv bun ninh haih ndiqv zuqc ndorpc. Da'faam nzunc, mbuo buatc Apc^laam butv zoih haic. Naaiv se benx seix hnyouv nyei sic seix jiex. Naaiv deix jauv se benx la'bieiv bun mienh ndiqv zuqc camv haic. Apc^laa^ham ninh se hnyouv jangv haic bun ninh nyei fun, Lotv wuov. Weic laaix butv zoih nyei jauv zoux bun ninh caux Lotv bun nqoi, Tin-Hungh aengx hinc bun ninh buatc. Da'feix nzunc, Apc^laam duqv zipv hatc maaz mborqv wuov deix dong bung nyei hungh. Naaiv se benx seix hnyouv nyei sic seix jiex bun ninh, weic zuqc ninh se mborqv duqv jaax hingh. Me^ki^se^ndekc daaih buangh Apc^laam wuov zanc yaac orn hnyouv ninh. Ninh maiv zipv dongh mborqv jaax hingh caangv daaih wuov deix ga'naaiv. Tin-Hungh aengx hinc bun ninh buatc liuz, yaac orn hnyouv ninh. Da'hmz nzunc, Tin-Hungh aengx zuov jienv ziangh hoc oix bun Saalaai duqv dauh dorn. Mv baac Apc^laam maiv zuov yaac muangx Saalaai nyei waac. Ninh zoux nyei jauv se cuotv ziqc Tin-Hungh nyei za'eix mi'aqv. Cuotv daaih nyei jauv se duqv I^saa^maa^en. Ninh nyei zeiv-fun camv gau se Aa^lapc Mienh, yiem saa-ziou lomc camv gau. Ih jaax hnoi naaiv corc hoic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei, ninh mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux jienv mingh taux 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gan Tin-Hungh se oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo nyei maengc yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz cingx daaih gauh longx. Mv baac ziex nzunc mbuo mv bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc deix baav seix hnyouv nyei sic, mbuo kaux mbuo ganh nyei cong-mengh, kaux mbuo ganh nyei za'eix. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei maengc haih buangh zuqc guaix ngoic nyei jauv, buangh zuqc kouv fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih qaqv, yaac bun mbuo haih bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Maiv gunv nyungc baav oix zuqc longc ziangh hoc zuov lauh, mv baac mbuo oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv liuz haaix nyungc Tin-Hungh za'gengh zoux nyei. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem naaiv, aengx maaih seix i nzunc se benx nqa'haav laai nyei. Da'luoqc nzunc, Ziouv oix mietc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh yiem wuov 18 zaang. Da'cietv nzunc, fongc horc ninh dorn benx ziec nyei ga'naaiv yiem Tin Deic Douh 22 zaang. Ih zanc mbuo aengx bieqc taux Tin Deic Douh 17 zaang aqv. Mbuo aengx daaih mangc taux 17 zaang. Maaih mienh camv haic haiz 17 naaiv zaang se benx longx haic nyei yietc zaang. Yiem naaiv Tin-Hungh caux Apc^laam laengz ngaengc waac, yaac aengx nzamc taux Ziouv laengz bun yietc dauh dorn, Apc^laam. Tin-Hungh bun Apc^laam hiuv duqv I^saa^maa^en se maiv zeiz Ziouv laengz bun wuov dauh dorn. Aengx maaih yietc bung se naaiv zaang benx forv-zeih koi Tin Deic Douh, yaac benx forv-zeih koi Ging-Sou. Tin-Hungh caux Apc^laam laengz nyei ngaengc waac se paanx taux longc jienv nyei i nyungc, dorn caux deic-bung. Ziouv duqv biux mengh bun Apc^laam hiuv duqv siang-mbuox se En^satv^ndai, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Ziouv aengx ceix siang-mbuox bun Apc^laam caux jienv. Ninh nyei mbuox heuc Apc^laam. Daaih taux naaiv norm ziangh hoc, ninh nyei mbuox tiuv daaih heuc Apc^laa^ham. Apc^laam nyei eix leiz se duqv taaih nyei die, mv baac Apc^laa^ham nyei eix leiz se zuangx mienh nyei die. Naaiv zaang duqv mengh mengh nyei gorngv, I^saa^maa^en se maiv zeiz Ziouv laengz bun Apc^laa^ham wuov dauh dorn. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei siang-mbuox, liuz aengx cuotv siang-mbuox bun Apc^laa^ham yiem naaiv 17 zaang da'yietv yiemc. Buatc hnangv jangx ninh nyei maengc maaih ziex nyungc oix zuqc goiv yienc. Yiem Apc^laa^ham ninh duqv siang-mbuox daaih, zinh ndaangc ninh nyei mbuox se heuc Apc^laam, mv baac yiem naaiv 17 zaang da'yietv yiemc mingh, ninh nyei mbuox se heuc Apc^laa^ham orqc. Da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laam nyei hnyangx-jeiv duqv 99 hnyangx wuov zanc, Ziouv hinc cuotv daaih mbuox ninh, Yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Meih oix zuqc muangx yie nyei waac, zanc-zanc zoux horpc, maiv lamh nqemh dorngx. Se hnangv mangc gaax I^saa^maa^en cuotv seix wuov zanc, Apc^laam duqv 86 hnyangx. I^sakc corc maiv gaengh cuotv seix, aengx zuov 14 hnyangx jiex mingh. Ziouv hinc cuotv daaih mbuox ninh, Yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Meih oix zuqc muangx yie nyei waac, zanc-zanc zoux horpc, maiv lamh nqemh dorngx. Tin-Hungh gorngv, Yie se En^satv^ndai, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Naaiv se benx Ziouv nyei siang-mbuox. Da'nyeic yiemc, Yie oix caux meih liepc ngaengc waac, yaac oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux camv. Mbuo buatc taux naaiv zaang maaih laengz nyei ngaengc waac 13 nzunc. Duqv gorngv taux 13 nzunc yiem 27 yiemc, yaac gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac naaiv se benx da'hmz wuov nzunc. Tin-Hungh hinc bun Apc^laam buatc. Ziouv maiv daan caux Apc^laam liepc jiex ngaengc waac hnangv, mv baac Ziouv aengx nzamc taux ninh laengz bun dauh dorn Apc^laam, ziouc zoux bun oix zuqc bun I^saa^laa^en cuotv mingh. Baulo fiev jienv yiem wuov Lomaa da'feix zaang gorngv, wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor. Saalaai saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv, mv baac yungz duqv dauh dorn heuc I^sakc. Baulo duqv nzutv zunv yiem da'feix zaang gorngv taux Giduc Yesu. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa da'feix zaang 25 yiemc. Ninh nyei maengc yiem daic cuotv daaih. Naaiv se Tin-Hungh caux naaiv dauh m'jangc dorn laengz nyei ngaengc waac. Apc^laam duqv 99 hnyangx aqv. Eix leiz se Saalaai duqv 89 hnyangx. I^sakc cuotv seix wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 100 hnyangx, Saalaai duqv 90 hnyangx. Da'faam taux da'feix yiemc, Ging-Sou gorngv, Apc^laam ziouc puoqv njiec ndau Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Naaiv se yie caux meih liepc nyei ngaengc waac. Meih ziouc zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laam, ninh oix benx camv-fingx nyei die. Yie hnamv daaih eix leiz se naaiv dauh m'jangc dorn oix maaih fu'jueiv, fun-faqv gauh camv naaiv baamh gen nyei ganh dauh mienh. Seix hnamv mangc gaax maaih i norm douh zong nyei zeiv-fun, 4000 hnyangx jiex daaih, se dongh I^saa^maa^en caux I^sakc. Naaiv deix zeiv-fun se maaih zeiv-fun benx ziex ziux mienh. Gauh camv naaiv se lingh wuonh nyei zeiv-fun. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo kaux Giduc Yesu se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yiem Lomaa da'feix zaang 16 yiemc, duqv gorngv taux Apc^laa^ham, weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zuangx nyei ong-taaix-ngaeqv. Tin-Hungh goux jienv ninh laengz nyei ngaengc waac. Yiem naaiv da'hmz yiemc, Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox maiv heuc Apc^laam aqv. Meih nyei mbuox oix zuqc heuc Apc^laa^ham, weic zuqc yie bun meih zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Apc^laam nyei eix leiz se yiem hlang nyei die fai duqv taaih nyei die. Apc^laa^ham eix leiz se zuangx mienh nyei die. Za'gengh longx haic, Apc^laa^ham duqv zoux zuangx mienh nyei die, weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh se daaih zuov taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux, ninh za'gengh duqv benx zuangx mienh nyei die, yaac duqv benx zuangx mienh nyei gorngv sienx fim nyei die wuov dauh. Dongh Apc^laa^ham maiv gaengh maaih yietc dauh fu'jueiv wuov zanc, ninh se duqv zoux zuangx mienh nyei die. Wuov zanc se longc sienx fim. Nqa'haav 4000 hnyangx jiex mingh, Tin-Hungh goux jienv ninh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gorngv taux zeiv-fun caux deic-bung. Da'luoqc yiemc, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx camv daaih, zungv benx ziex fingx mienh, yaac maaih camv dauh hungh yiem meih cuotv daaih. Tin-Hungh goux jienv ninh liepc jiez nyei ngaengc waac fai maiv goux? Aengx mangc naaiv da'cietv yiemc. Yie caux meih aengx caux meih doic jiex doic nyei zeiv-fun liepc jiez ngaengc waac, benx yietc liuz nyei ngaengc waac, se yie laengz zoux meih nyei Tin-Hungh, yaac zoux meih nyei hoz doic zeiv-fun nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham liepc jiez ngaengc waac se hnangv haaix nor? Zeiz nyei, Tin-Hungh laengz oix bun yietc liuz nyei maengc meih caux yie, se gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Naaiv se dongh Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac. Tin-Hungh oix goux longx ninh caux Apc^laa^ham caux meih liepc jiex nyei ngaengc waac za'gengh longx haic. Se gorngv Tin-Hungh laengz haaix nyungc ngaengc waac caux haaix dauh liuz, Tin-Hungh yaac za'gengh ei jienv zoux. Fih hnangv nyei, Ging-Sou dongh Tin-Hungh bun daaih taux mbuo, bun Ziouv Yesu daaih taux mbuo. Se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, se gorngv mbuo za'gengh sienx Ziouv Yesu, ziex nyungc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem naaiv Ging-Sou bun taux mbuo wuov, Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv. Tin-Hungh yaac ei jienv zoux nyei bun mbuo maaih lamh hnamv. Gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu liuz, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh laengz haaix nyungc, mbuo yaac maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic zoux. Laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Naaiv deix Ging-Sou za'gengh njaaux mbuo yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh orqc. Tin Deic Douh 17 zaang da'8 yiemc Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, Dongh meih ih zanc yiem jienv benx ganh fingx mienh naaiv norm deic-bung, se Kaa^naa^an nyei yietc zungv deic-bung, yie oix jiu bun meih, bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz duqv nzipc. Yie yaac oix zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham ninh oix zoux haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx camv daaih, zungv benx ziex fingx mienh. Yie caux meih aengx caux meih doic jiex doic nyei zeiv-fun liepc jiex ngaengc waac, benx yietc liuz nyei ngaengc waac, dongh meih ih zanc yiem jienv benx ganh fingx mienh naaiv norm deic-bung, se Kaa^naa^an nyei yietc zungv deic-bung, yie oix jiu bun meih, bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz duqv nzipc. Tin-Hungh caux naaiv deix mienh liepc nyei se yietc liuz nyei ngaengc waac, se maiv maaih nzengc nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bun ninh mbuo yietc liuz duqv nzipc, za'gengh longx haic. Naaiv se Tin-Hungh oix bun ninh mbuo, Tin-Hungh ganh ginv daaih bun ninh mbuo. Hipv^lu Mienh yiem naaiv norm deic-bung buo nzunc, naaiv se benx ninh mbuo nyei. Mv baac longc jienv nyei se ninh mbuo oix duqv gunv wuov norm deic-bung. Mv baac oix zuqc maaih nyungc baav oix zuqc zoux. Daauh nyungc Tin-Hungh fungx ninh mbuo mingh I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo zuqc faqv nzaanx nyei mingh. Ninh mbuo mingh wuov zanc se maaih 70 dauh mienh hnangv. Mv baac cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh mbuo maaih leih maiv go 15 ziux dauh mienh. Ninh mbuo aengx zuqc cuotv nzunc deic-bung, se mingh zoux nouh caux yiem wuov Mbaa^mbi^lon, weic zuqc ninh mbuo baaix miuc-fangx yaac maiv duqv zoux zorng-zengx weic Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo aengx cuotv nzunc deic-bung se 70 Giduc cuotv seix wuov norm hnyangx. Ninh mbuo maiv nyiemc Me^si^yaa. Zien-zien ninh mbuo corc maiv gaengh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Tin-Hungh gorngv taux zinh hoz waac, ninh mbuo zuqc zunc cuotv wuov norm deic-bung buo nzunc. Ninh mbuo duqv nzuonx daaih buo nzunc, ninh mbuo duqv nzuonx daaih i nzunc. Yie maiv funx gorngv ninh mbuo nzuonx daaih se ei jienv zinh hoz waac zoux ziangx nzengc. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih yietc nzunc se maiv zuqc cuotv wuov norm deic-bung aqv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo gapv zunv yaac dorh ninh mbuo nzuonx 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih mangc Tin Deic Douh borqv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh, bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc, bun mbuo yaac oix zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou weic ceix mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix zuqc maaih sienx fim camv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo yaac oix zuqc maaih sienx fim duqv zuqc yiem naaiv Ging-Sou. Hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim camv? Hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim sienx duqv zuqc yiem Tin-Hungh wuov bung? Mbuo oix zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Se maaih nduqc dauh Singx Lingh se zoux mbuo nyei fin-saeng, haih njaaux mbuo, haih porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ziouv Tin-Hungh gengh zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.